Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto chini Bru jati Mizoram, Tripura, Assam, India bai India ni phathar tongnai joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Khe tini yo le chung kbangma kautma khnalai ha. Chini Bru jati yo ja ja are ongmo, are ongmo, are ongmo haba kamo kbangma chung khna ha. Tini yo ang sanaima le, tini yo ang joto no sa ye khnarinaima le, chini Bru haba kaya ongmo se sa nai. Chini Bru haba kaya ongmo, haba kluhmo, abo kautma se tini yo chung sa ye khnalai nai. Are ong mi bo video no uaingsouh ye, yaphang ching mchudouh souh ri khna ye, nrao pho chung joto khaphang wo mchi la nai hing ye ang palma saingphi ou. Kautma khe bo are se, chung tini yo purthimbi bo ha mphuh ching yo taoh ha, Isor bsa ching taoh ha bo ha no. Aro phuh ching yo Bru pho tini tongsabi ye, tini bo sisai sinoi kholpheh thamma, kholpheh broima chung souhphai ye thanng ha. Tini jora wo chini Bru ni bahchathai le brekhe ong tong, chung si ye lamai ou. Mizoram wo chung nai nai nai, Mizoram wo le Bru painji hing se kroi kha. Bru painji hing le tong ou, are pho tini sorkari ni lekha pora joto suh wo sorkari simo ma wo le Bru hing se kroi kha, aro mmung lainang wo Bru pho kroi kha, Reang pho kroi kha, abo dei khe mungha pho kroi kha khe se ong thanng ha. Kau khe Mizoram wo le Bru le kroi kha dei kma msong ha. Abo dei khe ye Assam wo pho chini Bru, uang khe Bru hing si yamo kroi thaih si kha, kma mdei khe ye se ong ye tong ha aro pho. Are khe se ong thanng ha. Abo dei khe Bangladesh wo le chini Bru hing le mmung se kroi khaoh si kha, pah se Tripura hing ye soipai se kroi kha ong ye thanng msong ha. Bru painji hing le kroi si kha. Hing khe Tripura wo pho chung nai na, taoh wo Reang se ong ye thanng ha. Reang pho pho no kau kroi khou, kmaya khou pho no hingmai ou Tripura wo le chung. Are hing pho chung nailai nai na. Gbang baluh si ya Tripura wo chung Reang mo kroi khe ongkhaoh ye kma thanngnaima ni chini buskang wo souhphehma ong ye tong ha taoh wo. Are ong mi, tini yo ang kau sanaima le kaugboi taoh khe taoh wo tma ong ye tong, abo joto no chini je thing zaga tongnai rao no sa ye khnarima hing ye ma sam se. Are ong ba ye bo le tma ong mi sing khe, chini Bru rao khe chung aken ching ye jrom soimai naima jati se chung khe. Being je ja khe chini sahka khe tong pho chung khe jrom soi ye tong ou. Chung jrom soimaimo no se being khe lakcha ye chung no khe phaing kroi yo khe nuh ye, being khe samung chari ye la ye thanng ha. Tini yo choung ye nai sing khe, chini Bru rao chung tma bai ye phaing kroi ong mi, chung tma bai ye mkha rao ya ong mi sing khe, mungha ma wo le chung khe being jati no chung khe betha khe hahsa nai boi baoh ye se. Buktui dima wo chung hahsa mi taoh nai le nai ra na. Keha ma wo khe dormo wo chung being jati no betha khe hahsa ou. Example, Christian phongthou, Hindu phongthou, tre Muslim rao tma tma le kroi phi khoba, bo mung noi yo Christian phongthou, Hindu phongthou. Boro wo chung jejama Christian phongthou, Christian pho jaja Christian tong ou. Aboro tuithenai khe being ni jati sroh se. Abo ong thing yo chung being ni jati no kauthai pho hamya sa rao ya. Chini dormo ni dei khe pho, chini pastor ong tongnai, chini pastor ni sahka tre tre houhgra kchu kchu ong tongnai, Hindu ni dei khe pho, akhe tre tre chini sahka kchu tuithe tongnai le, pa being ni jati, Kaubru sema jati se ong ye tong ou. Abo rao no krim dong ha, abo rao no lachim dong ha. Ongba ye chung kau hamya thaiha pho sa rao ya. Being khe abo dormo bai khe se jati yo samung chuhri ye la ha. Abo dormo nung ang Isor mmung wo chanda rimo bai se, being khe abo bai se jati yo haba kari ye la ye thanng ou. Bo se chung jati yo tini yo, dormo wo chung being jati no chung phaingpai ya ongmo. Chini slái tuithenai, chini mondoli no nai tongnai, chini khathoinai mthoh no nai tongnai se skam dong ha, example, skam, uaingsa, tre tre rao abo dei khe ongpai tong khe ba. Chung khe brao bai phehlai ye rong sroh hing kri ye brao ni hamyama le chung no thaiha pho sa rao ya. Abo bai no being le chini sahka wo samung tang ye laruh khui ha. Mungnoima khe tini politics wo, party yo, Mizoram phungthou, Assam phungthou, Tripura phungthou, party yo. Chung je jama party pho hah di, abo party yo tuithenai houhgra le being ni jati sei. Being ni jati hing khe chung joto si nai. Kaubru sa ya ma sei. Je jama party Tripura wo, khacha khe sa sing khe chini Tripura wo, Mizoram bai Assam wo le chung phaing pai si ya brouh pho no bang ya ong ye chung kma mno ha aro le, srai pai sa sing khe kma yag song ha chung aro chini kau la mungha chini sa khe mai si ya, chung le kthoi ni kthang se aro le. Hing khe Tripura wo le samsi sa le chung phaing mai ri ye chung tanglai tongmai khou. Aboro wo party yo chung nai ni sing khe chini Tripura wo je jama CPM phungthou, BJP phungthou, Congress phungthou, IPFT phungthou, Tipra Motha phungthou, tuithenai houhgra khe being ni jati sroh se. Je jama chung kau sa nai sing khe, chung le kau sa rao ya tma ong ni khe, chung no tuithenai le being ni jati tuithe tong ba ye. Abo brao bai phehlai ni kri thing sroh chung mungha pho sa rao ya chung. Phruh, phruh, phruh khe, hamya khe te pho sa rao ya, kaham khe te pho sa rao ya khe se chung le tongpai ou. Party bai phehlai thanng khe, ang are chá tongmo, ang are ong tongmo, ang are ong tongmo, ang atui yak marmai tongmo, ang ma chá yang thanng nai, abo dei ma khe choung ba ye chung phehlai ni kri mi mungha pho chung sa rao ya. Being khe le abo party bai se jati ni berai tumla ruh ha tini yo. Kaumung de, ha nouh de, abo party bai se being le nung ang no yak to ye se samung chari la ha. Nung ang samung chari ni hing ye keha kesu sasa khe le nung no le mthaoh nai sei. Tini yo sasi amung msaoh kai ye, lai thanngnai chung Bru jati ni baoh panda wo hing ye Kaubru sainglai phuh rao wo mthaoh sao tongnai le sbo mthaoh sao. Nini party ni tangsong pal se mthaoh tong le. Aro phuh le Bru rao pho bo party yo tong hing being le wai de uaingsouh. Bo chini party yo Bru rao pho tong ou, Reang Painji pho bo party yo tong ou hing being le wai de uaingsouh, uaingsouh ya. Direct jati ni berai drao sohnai panda bele sa ye kaso thanng nai se. Chini Bru ni chung ADC tma tma hing ye sasu keha kenoi chung memorandum rao ri ye ada saingmo siri ha, aboro kaso thanngnai le sbo kaso thanng. Nini party ni pal. Nung BJP ong tongnai nini pal se kaso ou, nung IPFT ong tongnai nini pal se kaso ou, nung Congress ong tongnai nini pal se kaso ou, nung Tipra Motha ong tongnai nini pal se kaso ou. Aro phuh le being le tma hing kau sa thanng. Chini party ni brouh hing de ong thanng, being ni jati se ong thanng ou. Nung le khe, nung phung saroi nini party ni pal, nini pal, nini dol hing tongmo le nung no le bau de baoh phi. Nung no le chih de chih phi, nung no le sung de sung phi, sung ya. Being le are se, being le party bai se jati ni berai tumla ruhpai ye ha nouh pa kaulam jugai la tong ou. La ni nai tong ou, la tong ou. Aro nung khebu soi dei tau dei khe sisa mtoi de ma chá ha, bahaing de ma chá ha, mkreing de ma chá ha mo bai. Gbu sing ye kauktor sa ye tong ha. Saohching saoh pho si ya, being pho si ya khe nung khebu ong ye tong ha. Aro ni, tini yo chung pho choungsnang nang ha. Bodeima brouh tong ksung ha le chini Bru le tini yo chámai ya. Chung Tripura wo Bru rao salai ou, Tripura wo le Bru rao le Reang rao le second largest population se hing ye. Ma khe nai second largest population ong tong pho. Brouh bangmo thekanaima ong tong pho, second largest population tong pho are sei. Second largest idiot ong tong khe, second largest stupid ong tong khe, second largest mad people ong tong khe, madman tong khe, second largest stupid se hingmai ou, second largest ignorant, second largest idiot se chung, second largest population ya. Are ong mi. Choung ye nailai na chung lachi sung ha. PTG yamo kma tui tui ong tong se, Mizoram kma pai ha, Assam pho kma, kma hing samai ou. Kma mi hingmo ang tini yo kma thanng mi hingmo le, tongmai chámai sring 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 khe ye bahcha bahcha ro thanng si ya khe kroi thanngmo no le kma mi hing ya. Bo kthang wo kmamo no se kmamo hing ya kuh ou. Are ong mi, chung second largest population mang hing ye kungchu ye kauktor sa tongmo. Nini kau buktui yo second largest population rao. Nung second largest population hing ye kauktor sa ye tongmo, nini ha mtui yo second largest population ha song. Aro ni chung betha khe uaingsouh nai nang ou. Tini jati ni samung tangnai pho, je ma raisanai pho, keha se kau sa rao nai kroi kha le tini yo. NGO dei khe pho Tripura pho Mizoram pho NGO gbangma keha pho Bru ni panda wo sa rao si ya. Chini NGO no se tongnai se, chini NGO mung hamya mai nai se hing ya. Tripura pho NGO gbangma tong ou. Keha NGO pho tini yo jati ni baoh panda ye khakhlai ye chaoh ye ha ni nouh ni tma ni hing ye sa tong rao nai se kroi thai. Kroi se kroi hing samai ou. Tma mi phele nai kroi mi. Tma mi abo bung samung tang tongmo ma chaya thanng ni kroi ma bo se. Dormo dei khe chung sa rao ya. Party dei khe being se pah houhgra tong mi. Sa rao phi ya abo party ni houhgra, chini houhgra bai phele nai nang phi nai hing ye. Kripai phi sa rao phi ya. Hing khe ba kma tongmo ha le tini yo chung. Aro wo nung ang khebu toro toro khe ye being no le mungha pho samai ya mani sakching saoh khe betha khe pai ye tongmaimo. Chung dei YouTuber snouh ha, beton seton kroi, mobile kakhau bai khe ye kau sa sa jati ni hing ye, kau baha de khe maimo lama tong no, jati yo awareness phrunglaimo kaham bai khe ye khaphang wo sari lamai no hing ye, the the su sa tongnai no khe ba le, kthang tongnai pho mchang ya, thoi thanngnai pho mchang ya khe ye, achouh pho mchang ya, bahcha pho mchang ya, kau kaham sa pho mchang ya, hamya sa pho mchang ya khe chung no khe khe tong ou. Abo sbo khe tini chini Bru se khe tong ou abo. Aro mi, bo se chini Bru haba kayama le. Haba kamo kau pho no ang chung sa ye nalai nai. Ake lai thanngmo kau no chung nai ni ra na. Mchoi mchu saoh ching ye chini Bru ni chayama. Ake skam rao chuba klái mi hingmo, skam rao brouh tai mi hingmo pho. Skam chaya ongmo kroi aro wo. Bru rao se thotho tai ri ou hing khna ou chung, chung ni jela mai sing biya kho ba siya pho je mchoi mchu sanangmo. Skam rao chuba klái mi hingmo brouh tai phaimo pho, para ha ha taimo pho. Bru se tui khe tai ri pho. Hing khe sbo chaya, Bru chaya no nalai koi. Je skam no hahsa mai nai, taoh dei khe being jati no hahsa ye bohouh tori tongnai rao. Abo dei ma brouh se thoi tai ri khna hing sa ou aro pho. Abo dei khe, Mizoram wo chini Bru ni keha phaingnang singnang khe sai ni somoi yo, sai rao Mizoram wo ain khe tongmo ni somoi yo, Chala hing ye skam rao hingmo, Govind Chandra, chairman de phi kha tang kha, bini mung chung khna ou. Bung no pho skam Bru ni panda ha saing ye bung pho mai tui tui khe ong tongmo. Bru ni keha leader kaham ong ye tongmo. Bru rao se skam rao brouh no sasuh ye mthoi khui pho. Abo dei khe ye, ATTF, seingrao ni somoi yo pho Bru rao se abo dei khe nosto khelai thanng ye khna ou. Hing khe NLFT ni founder pho chini Bru Dhananjay Reang se. Taoh pho bung kthang tong khou. Bung no pho Bru rao sasuhlai ye abo dei khe ye khuikhlai ya mphung akoi phung se khna ou. Aro ni tini yo chung betha khe choungnai ya na ha. Chungba bodei sroh khe khuikhlai no laimo bai de jati no tuikhouh ni hing nailaipai tong. Chungba bodei khe khuikhlaimo bai sroh de leader kaham ong ni hing choung tong tini yo. Ang no sapheih ye, ang no mung hamya khe mai khe nung khe leader kaham ong are de ong ya. Choungnai nang chung betha khe ya. Sasaoh bu samung kaham tangphi ya, sasaoh bu je maimo jora pho tangphi ya. Being tangmo no khe bale sapheih phi yag khe naima brouh se chung khe. Are ong mi, tini yo chini Bru wo betha khe virus le sbo hing khe Bru ni lekha krung rao se virus. Bru ni saoh keha gian nang hing tongnai rao se virus. Bo se jati no nosto khe naima le. Rgo proja mungha siya, lo khe lo, tho khe tho. Poima dei jangso pho beh, jangso pho beh khe ongnai rao le. Chung le mungha se si ya. Je chung no tuithe tongnai, mondoli yo tuithe tongnai, party yo tuithe tongnai, NGO tuithe tongnai rao se. Brao se chá ya. Brao se being no krimo thaiha bai jati ni kau sanai pho sa rao ya. Jati ni maimar pho sa rao ya, tang rao ya. Je being ni brekhe choung abo no choungmo no se boikhruh se tini yo tong ou. Are ong ba ye, sap ri di phone tho, aini mkhu mote tang nang tho. Chini Bru bodei khe hing tong sing khe tre bosi badouh sni khe Bru kma nai. Taoh pho Bru hingmo le kma ha, kroi kha, Bru hingmo le krungha lekha se kroi kha. Bru le kma samung ram song ha, Reang pho kma nai chung. Reang pho ba khe chung ma soi yang nai. tre gboi ma soi nai se chung buskang wo khe haba phai ye tong ou. Are ong mi ang samchumo le, chung Bru ni lekha krung, Reang ni lekha krung hing ye khakhla bunai rao, gian nang hing chung hingnai rao, chungma chung ching chung sroh de, nouh wo tong tong de gian nang hing tong nai. Sasaoh bu tangphi mai ya, sasaoh ni tangsong pal being jati bai phele nai kroi mi, sasaoh ni beton mai ya ni kroi mi, sasaoh ni party ni brouh bai phele nai kroi mi, mungha kau sa mai ya. Being le nung bai phele nai le kroi de kroi ya phi. Nini party ni houhgra Bru no kaso phuh wo le nung Bru bai le phelai de kroi bung le. Kroi ya being le, jati ni baoh sei. Being ni jati ni leader le jati yo asamaimo khe se leader tong ou. Chini jati ni leader le bung sa mchong panda se. Are ong ba ye tini yo taoh skal khe tma jama chung mailai thanng sing khe, chini Bru ni news channel kroi, chini Bru le khupor, Mizoram, Tripura, Assam je Bru tongmo khupor lam pho sile nai maile nai pho, chung le kroi hing ye, news channel bu kroi khe recognize bu khela mai ya khe, phai di bo YouTube dei pho sa sure lai nai hing ye chung keha kenoi sakthaih ye, bihih chánai pho chári ya, bsa chánai pho chári ya khe ye, phaing thoi ye chung salboi salboi klaktoma rao samung kroi dei mang khe bo no sroh tang ye re ye chung tonglai ou. Jati yo khupor maiso khe sa ham le, jati yo khasi rimai khe sa ham le hing ye. Taoh khe brekhe hing ya phi. Je chung sasu YouTube khe tongnai rao, pah le ongpai ya bo pho kenoi ketham chung YouTube khe tongnai rao. Taoh le chung se brouh hamya, chung se gunda, chung se blong brouh song ha taoh le. Being jati bai thalai ya khe tongnai pho chung song ha. Being jati no hamai ya khe tongnai pho chung song ha. Tripura wo 19 tribe kau baha kroi khe tongnai pho chung song ha taoh khe. Bru bai being jati no phele rinai pho chung song ha taoh khe. Skang phuh le pa thalai ye, jati songchi skuh mnoi lai ye, khalai thanng mai chálai tongmo taoh khe chálai mi yamo chung no the te ha taoh khe. Chung no le taoh khe, kthang tong pho chaya, thoi thanng pho chaya, hor kundul pho se chá khe buah nai, sorgo thanng pho sorgo pho buah nai khe, khe te msong ha naislehmo bai khe khe te ha taoh khe. Are ong mi, chung pho bodeima no khatung ye tangmo ya. Aro chini Bru keha kenoi muha jora mapa sisouh ya khnai rao khebu, chá mi, chá mi, nung mi, ma chá mi, hing ye tini yo hing ye ha. Party ni rang chá ye sa tong mi. Party ni politics ni brouh uaingsa rang ri ye sari toi mi, potang rang ri ye sari toi mi, chung no khe keha kenoi bai khe hing ye tong ha tini yo. Soso uaingsa ni party ni rang chá ye tongnai rao le kauthai se sa ya. Soso mondoli dormo ni rang chá tongnai rao le kauthai se jati panda sa rao ya. Aboro wo chung dei ma chá ya ma nung ya tini kraing khe tongnai rao no khe je samaimo hingmai ou hing singla. Je mkhu papai chung no khe hing hing ye. Tini khe lachi songha, kri songha, muhkhang tuingthai kroi khe khe tong ou. Are ong ba ye ang samchumo le bo se. Chini Bru chung kau baha khe ye, chini pho ha nouh kaulam chung mai nai sing khe, bojama leader, bojama tuithenai brouh, soi ni khaoh phaing ri ya, moi ni khaoh phaing ri naima brouh hing ye naima ni kau no chung keha pho khna nai ya. Taoh wo chini Bru wo soi ni khaoh phaing ri ya, moi ni khaoh phaing ri naima gbangma se. Nung Reang, nung Bru no maya chámo le being jati no maya chá ye, apa apa hing tongnai gbangma se taoh wo. Brao le jesuh pho Bru ni hampanda le sasi ya. Bru khaoh le phaisi ya, brao le mne se kma ya, kma msong ha. Taoh wo. Are khe ong ye tong bai tini yo ang kau samo betha khe lau ha. Are ong pho, chini Bru haba kayamo no sa ye tong se. Haba kamo no sa mi ya, tini yo haba kayamo se. Chung sa nang chung. Mizoram wo chini culture buktui, chini kau buktui. Kma yag se aro pho kma peh song ha kroi kha. Tripura, Assam wo pho chini Bru ni ha buktui yo, chini Bru ni kau buktui yo kroi. Kma yag se aro pho kma ha chung le. Tripura wo pho taoh ong tong ha. Chung le bo no le uaingsouh de nai, uaingsouh nai ya. Tini yo party ni baoh khe chung kaskang kaya kau sa rao ou. Party ni baoh ye hing khe ba le, chini party hama nai hing khe ba le chung, nung ang mma mpha no pho chung búthaih hing rao ou. Jati hama nai hing khe le chung le bsa jora yapri sephi ye nai ha tini abo dei ma brouh rao le. Nung party ni sroh khe saohthaihmo bai de jati hamnai ham ya. Dormo ni baoh ye le chung rangkhau poicha betha khe sphai ye chung tanglai ha. Jati ni baoh le chung bsa sphai ye tanglai ha na tini yo. Sorgo le nung mai nai. Are pho horkun bo purthimbi yo tongruhnai chini Bru jati le mnaoh ye se kahkhloih ma tong nai. Tini yo being ni le mpha rao juganangmo tong baoh ye, mchu rao juganangmo tong baoh ye se tini yo mthai chá ye suh khe ma tong ou. Tini Mizoram wo example skam rao no chung nai sing khe, skam rao pho India ni siphai bai kaulai ye, tuisa bang ya, tuima bang ya, mmang kthoi mnam kle ye saogrum thanng baoh se tini yo taoh ni msu mthai skam rao suh khe ye sorgo tong dei khe ma tongpai ou. Mchoisong mchusong juganangmo tong ni. Abo brao ni mchoisong mchusong party yo hah ye, mondoli yo sroh hah ye, being ni jati no sroh gingsa ni kri ye tangnang hing khe brao pho tini yo kosto se ma tong nai. Chini khe are ya. Tini yo chini mchu, chini mpha song, uju being jati no krimo, being jati party yo hahsamo bai being jati ni skotola wo tongmo bai khe ye thoinang pai bai ye tini yo chung pho being jati ni skotola wo ma tongphi ha. Tini taoh khe taoh wo ang pho being jati ni skotola wo tong mi khe, being jati loikuimo dei khe koising mi khe, aini bsa mtui rao le nang phuh wo kah ye, purthimbi yo kthang tong song pho kahmo bai khe ma tongnang nai. Tini yo chung brekhe kosto khe ma tong, abo dei khe chini bsa mtui tre kosto ongkuh nai. Are ong mi, tini yo nung being ni jati ni party yo betha khe jala ong ye, nung sa ang bohto khe pai ou, nung sa ang mui kaham ma chá khe pai ou, nung sa ang rang mai khe pai ou hing ye, jati thoimo no pho thoi ou hing sa rao ya khe ong tongnaiha. Nung tangmo hamya ong baoh ye, nini bsa mtui rao dugu maipai nai. Nung le suh khe no ma tong nai, arpho nini bsa mtui rao le kahmo bai khe ma tong nai se. Are ong bai ye tini yo chung Bru haba kayamo le bo se. Chung choungsnam nai nang ou. Kau kroimo le si ou, chung ha kroimo pho si ou, arpho abo no brekhe mai nai abo le chung keha saohthaih nai kroi tini yo. Chini kau kma hing ou, abo kau kmamo no brekhe kau le mai ri phi nai hingmo no chung sa rao nai kroi. Kauthai sa khe being jati phehlai nai. Phehlai phi ya na, je jama sa pho se being jati le ma phehlai nai se. Being jati bai phehlai ya ong nai kroi khe bo kma tong nai se. Nung kma de kma nai, being jati bai de phehlai ya tong nai. Tini yo nung kau saing pho being jati bai no ma phehlai nai. Ha pho saing di, being jati bai no ma phehlai nai tini yo. Mang mi abo rimai nai le being ni yak ong tong mi, sorkari le being ni yak ong tong mi. Being ni jati bai le chung khama khama phehlai nai se. Phehlai ya mani ong hai sing khe, ha kroi nouh kroi khe ye, soi dei tau dei khe chung tong sing khe ba le, keha pho no phehlai ni nang ya no ong ye tong ou. Are ong mi, tini chung betha khe uaingsouh nai na. Tini yo nung being ni jati, uaingsa skam tre tre bai nung hamlai ye tongmai nai, party yo sroh hahsai nung hamlai tongmai nai, dormo wo sroh hahsai nung hamlai tongmai nai ha. Nini bsa mtui ni panda nung jugamo tma hala. Tini yo nung se saoh keha toroh toroh khe nung ong tongmo. Nini bsa mtui ni buskang le tmang nai, mnaoh song nai. Being le nung no ang no yak to ye tuisingmo bai se samung chari ye la ha. Chini samung chari ye lanai phuh le being le phai de phaising, phaising ya bele. Ulta se being le objection khe ye tongnai se. Are ong ba ye, takhu rao, chung pho gian kaya hing pho kanai nang ha sa le. Chung ni siya hing pho siya nai nang ha taoh wo. Bodei mang khe le chung pho buskang le ongpai mai nai ya. Are ong ba ye tini yo ang betha khe kau samchu ou, khaphang sa ye ma tong ou tini yo. Sihkhao rao, police no sihkhao hing khe police rao mkha sa ou. Abo dodo khe ye. Tini yo le chung thaiha thainoi social media wo YouTube channel khe ye, jati ni kautma hing ye, jati ni khokchimo hing ye sa ye tongnai rao no se mung hamya sa hamya khe ye tong skokroi chá skokroi khe ti ha. Abo dei ma khe tongnai brouh pho tre being ya, chini klahapa rao se. Chung ni siya khe naima brouh, saikau bai 99 hingmo jama brouh se abo dei mangnai rao pho. Saoh keha rung mi si mi hingnaima, being, brao bo sasaoh bo tang ya, being tangmo no khe khamre nangnaima brouh se akhe ong tongnai rao. tini yo betha khe mkha sa ye ma tong ou. Abo khuiphi tre taoh thaiha last ni kau baihkhouhmo khe taoh skal wo baihkhouh saphi ha. Being ni jati ni skoi samo bai se abo khe tma. Mizoram ni phainai Bru rao phai se bodei khe ong ou hing ye. Mizoram ni phainai Bru rao se bo khe ong tong ou, Tripura tongnai le ong ya hingmo rao pho kau baihkhouh ye. Chungbu Mizoram ni phainai phi tongnang mi, ang nije rao Mizoram ni phainai phi tongnang mi. Naisuh ye pho no betha khe sa ha. Je thima le pho búthaih khe maimo khe no bini kau pho no sa ha. Are pho mkha baimo kau ya, are pho being ni jati se sa tong pho Bru kching Bru le bodei rao ta salai di hing ang palma saingphi ou. Tma ong mi hing sing khe, tini aini YouTube channel bai aini ya tre tre chini pal rao bo chung jati ni hing sa tongnai ni YouTube channel pho nai le nai di. Chung khuisamo ba Mizoram Bru sornathi rao ni mang le khuisa ye tong. Tripura wo ni joto suh chini khokchoi khokpoi tongnai je jama pho chung kari di hing kari ye chung tong ou. Aboro ada brouh choungmaimo khe sornathi ni brouh. Sornathi rao mang bo jama sai ong tong ou. Brao se ADC pho saing tong ou, ha pho saing ou. Kau pho brao se saing ou, being jati phehlai nai pho brao se hing se tini yo khe chung no khe the te ni kau kroi thelai di. Bo khe the tongnai chini Bru keha keni tong ou ro chini Tripura wo ni. Pah le ongpai ya keha keni tong ou. The di kau kroi, chung le sornathi kláimo le being ni khutoi yo kchao nai hing ye ma klái mi sei. Being ni khutoi yo kchao ye, being bai saphi yagkhouh, yagkhouh nai panda wo chung le ma kláimo bai ye. Salai di kau kroi. Are pho, nrao se sathaoma sa pho chung je sa tongnai rao le, mkha le sa ou, aro bai ye keha keni bodei ma sanai rao ta salai di hing ye ang nrao no pho ma kchaihphi ou. Mang mi, being ni jati le sa ou, chung Kaubru sayama jati rao chung no hing ou, Mizoram ni phainai rao, Mizoram go back, Mizoram go back hing chung no tini jora hing tong ou. Aro bai ye, being Mizoram go back hing pho, nung nijer pho se hing sing ye tong sing khe, chung le pherao thanngma no ba khe cha ye thanng nai bodei bai le. Chung Tripura wo tong pho chung le kthalaimo kaham le phai mi ni ya. Mizoram ni Bru, Tripura ni Bru. Being khe bo abo chung Mizoram ni Bru bai Tripura ni Bru no brekhe phehlai ri mai hing ye nai ye tong ou. Aboro nung ang khe bo nangkhruhnaima ongphi tong ou, abo bai phehlai ri thing yo. Aro mi, betha khe choungsouh le nang ou. Chini Bru ni sahka wo being jati bsa ha, bol taoh dei taoh ye thung pheh ye chung no yakmoi la ye, jati yo nosto khe toi. Abo no choungsouh nang ou, je chini lgo proja, chung buktui leader le tma jama lama hing ye tong, abo no pho nai ne nang ou. Je brouh Bru ni khe ye hamyama kau no sanai suh le jati ni stur hing ye chung choung lalai na. Je brouh leader phung tong thou, mondoli ni leader phung thou, khathoimo ni leader phung thou, party ni leader phung thou, NGO ni leader phung thou, bung jati ni kau no sarao ya bai tangrao ya ongnaima leader, ongnaima houhgra no le chung Bru ni stur hing ye tini yo nailai na hing ye ang le ma sa ou. Aro bai ye bo se chini Bru haba kemo sanai gbangma tong ou. Je nai ye tongnai rao no ang sakromo gbangma tong khe, khoma saingphi ou. Aro bai ye chung joto khaphang bai khe ta sinai nang ye bo kauma samchum se chini Bru haba kemo no joto nai tongnai no khakchangmo kauma sa ou, khakchang ha.